daytoy nga aldaw ket naisayang kat tayo iti balik eskwela program iti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte Chapter. At datay nga rod ditoy Malampa Elementary School iti barangay Malampa, Bintar, Ilocos Norte. A total of 80 learners receive school kits, dental kits and hygiene kits, kastamet apo iti ascorbic acid and multivitamins. Nagsayang kat met iti health discussion iti proper hygiene ken dental hygiene tayo. Kastamet nag-distribute tayo iti food packs para iti learners ken iti parents nga imay. Again, agyamang kami kadi iti sponsors nga naayat nga nagtulong kanyami to make it possible for this Balik Eskwela program. Timbangal daw tayo aming gagayan ken kakabsat. Pagyamanan mi tanapiliyo iti pagadalan Malampa nga nagisayang katan deto'y Balik Eskwela. So in behalf of Malampa Elementary School, thank you very much Philippine Pharmacists Association Incorporation Ilocos Norte Chapter through the leadership of Ma'am Mona. Thank you very much ma'am for choosing Malampa. Ket agyaman kani dakkel nga tulong daytoy para kadagiti ubing tayo ken dakkel nga tulong pay para kadagiti apo nga naganak. So once again, thank you very much for this initiative, ma'am. May sanak nga naganak ti pagadalan ti Malampa, kaya't kuman nga agyaman ti inpaay dagiti Philippine Pharmacists Association ti Ilocos Norte nga inpaay dang school supplies ken vitamin. Dakkel nga yaman may ti inpaay yo iti pagadalan ti Malampa. Thank you very much, mga ma'am. Daytoy adama kiti sagsagot kada kayo ni Ma'am Aida ganuti si Alexander iti Hawaii, RHVA Car Rental iti Ili ti Bintar, Kap Brian Kasabay iti Barangay 14, San Gregorio, San Nicolas, Ma'am Emily Wasay Baldonado Mandapat iti Guam, USA, Kap Dennis Aliado iti Barangay 18, Bingao, San Nicolas, Esmin Halo-Halo iti Barangay 20, San Nicolas. Kadagiti sponsors, Diyos unay ti Agnina.